saudara-saudara asli saudara putri dan Muhammad suami di Muhammad dengan dua tahun saya terima berbagai macam kebijakan pemerintah dan ulama tersebut dimulai karena Allah. Caranya pakai nontonnya sebutin measure. Satunya serem deh. Sampai lagi atas. Yuk. Ada lain ada yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala ta'ala fil Qur'an al-Azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana 'alaykum raqiba. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati kama tatuban sunnati pada ini. Aku bertanya Astagfirullahaladzim wa muslimin wal muslimat, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Artinya, aku bersaksi tidak Tuhan yang berhak disembah selain Allah, dan aku bersaksi bahwa Muhammad SAW adalah utusan Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kilala ka po, dyan lang nakakasino mo. Kaya rin na, kilala mo. Saya menyaksikan Saya terima sampai aktif istighfar dengan maha dua kita tawa dua yang tunai karena Allah. Astaga. Masya Allah. Bagaimana kan? Bertanya dengan iman yang bahagia.